Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Kara, Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. Президент Казахстана Касым-Жомарт Токаев распорядился направить дополнительную гуманитарную помощь в Турцию, переживающую тяжелые времена из-за землетрясения. Начаты усилия по отправке в Турцию помощи в виде палаток, обогревателей, зимней одежды и других предметов первой необходимости. В автономном режиме стараться максимально работать. Центр медицины катастроф задача оказания помощи пострадавшему населению и обращению жителей, которые находятся в зоне чрезвычайной ситуации, а также обеспечение работоспособности личного состава в состоянии его здоровья. Президент Казахстана Касым-Жомарт Токаев сообщил, что в ходе посещения единственной в стране Академии гражданской обороны в Акмолинской области будет награжден поисково-спасательный отряд, направленный в Турцию. Правительство Кыргызстана направило в Турцию усиленный поисково-спасательный отряд в составе 50 человек. Группа была отправлена в качестве подкрепления к кыргызской поисковой спасательной группе из 67 человек, которая прибыла в Кахраман-Мараш в первые дни землетрясения. В состав бригады также входят 6 фельдшеров. Заместитель председателя Совета министров Кыргызстана Бакыт Торобаев, посол Турции в Бишкеке Ахмед Садык Доган и министр по чрезвычайным ситуациям Кыргызстана Боубек Аджикеев проводили спасателей, вылетевших в Турцию. 75 палаток из Кыргызстана погрузили на самолет МЧС с полностью укомплектованным поисково-спасательным отрядом. Благодаря тому, что они сделаны из войлока, морозостойкие палатки могут быть установлены за короткое время и вмещают до 8 человек. Министр по чрезвычайным ситуациям Кыргызстана Боубек Аджикеев сообщил, что они работают в тесном контакте с управлением по чрезвычайным ситуациям при Министерстве внутренних дел Турецкой Республики. Глава МЧС добавил, что ЭФЭТ подготовил место для палаточного городка в зоне землетрясения. Палатки, отправленные Кыргызстаном для пострадавших от землетрясения в Турции, продолжают добираться до города Кахраман-Мараш. Кыргызы в селе Эрджиш в Ване также помогли с возведением палаточного городка в Кахраман-Мараше. Поисково-спасательный отряд Кыргызстана сопровождает министр по чрезвычайным ситуациям Кыргызстана Боубек Аджикеев. Министр Аджикеев посетил мобильный центр кризисного управления АФАТ в Кахраман-Мараше. Bizler bolsa 41 жылдан бeri Türkiye'de жайган кыргыздарданбыз да, Памирдик кыргыздарбыз. Азыр ушул Türkiye'de болгон кырсык, жер тербөөгө, жер титирөөгө Кыргызстандан келген жардам ушул эсепсиз санда эсептелип жатат-дачы. Эл аябай ыраазы. Түрк мамлекети ыраазы, биз ыраазыбыз. Түрк элинин атынан биз ыраазычылык билдиребиз Кыргыздын мамлекетибизге, Кыргызстандык элибизге, бардыга. Мага айыл өкмөтүм бизди тааныйт да. Türkiye. Mağa zan urbagan, telefon çalbagan adam kalmadı. Kırgızstan'ın jakşılığını bizim akımlar, gubernatörler, içki işler ministrliği bizge çalıp şunay rahatçılık birdiler. Biz ayamay razıyız. Türkiye'liğin bir şey dünyadan yardım kelip jatat hazır. Dünya boyunca. Bırak Kırgızstan'ın bergen yardım özgöçü. Biz bu yerden turup Kırgızstan prezidentimiz Sadır Hocaevичке özgöçü kırdaldan ministrigi Borbek Acıkeyev dağı yardım menen koşu özü dağı kelip Türk elinin köngül aytıp ayabay Türkiye'li razı. Sonsuz arazida çoğun rahmat Kırgız eliga. Samurбек алды уктап, эми түндүктө өтөн кеттик жүрүп атып, крайныңы алып барат. 13 февралда биз экинчи борт менен дагы 100 куткаруучуну алып келдик. Bir мобильный госпиталь, 20 палатка и 49 боз үйдү да кошумча алып келдик. Ошондо жалпысынан эсептегенде 127 боз үй бул жака келди. Могу жерге бир жашнакай боз үйлөрдүн шаарчасын куруп атабыз. Мен ойлойм şu шаарчадагы өзүнүн кызматын аткарып, şu 130 000 кураган үйлөрдүн жашоочуларын кабыл алат.
Министр по чрезвычайным ситуациям Кыргызстана Боубек Аджикеев, сопровождавший поисково-спасательный отряд Кыргызстана в Турции, попытался утешить женщину, потерявшую в результате землетрясения 5 родственников. Кыргызский министр обнял женщину, потерявшую мужа, 3 детей и младшую сестру в Кахраман-Мараше. Граждане, которые построили традиционную войлочную палатку Бузуй в Иссык-Кульской области Кыргызстана, также отправили палатки для пострадавших от землетрясения в Турцию. Работа в Турции идет в регионе бедствия. Поддержка оказывается всем людям, оказавшимся без крыши над головой. Питание организовано трехразовое. Медицинские работники постоянно держат людей под наблюдением. Arkadaşlar herkes gelin. Kim olduğunu gelin. Gelin. İyi abi. Hiç istemez. Ama. Al arkadaşlar. Özür dostlar mandaklar girişlerine bir. Allah! Sola dön, sola dön, sola evet. Sola dön, sola. Kolun çocuğuna çay var. Kırgızistan. Tiha. Opa. Bismillah. Masada kaldı. Geri. Abi boyunluk. Çak. Eyvallah reis. Eyvallah arkadaşlar. Malatya. Kırgızistan. Kırgızistan. Bugün 13 fevralda ушул Хайрулло махаласына объектисине келип биздин куткарчылар 3-чү топтогу куткарчылар ушул жерде тургандылар издөө иш-чаралар жүргүзгөндө 45-те Хатижа Ахар аттуу 18 жаштагы айымды түрү куткарышкан. Кичи маалыматты байырдан Саламатсыздарбы, куткаруучулар? Эркин тур. Сиздерге дагы, бизге дагы, ар бирөөбүзгө ушундай тажрыйба, ушундай кыйынчылык, ушундай жер тирөөнүн күчүн биринчи жолу баарыбыз көрүп атабыз. Мен билем, сиздердин жумушуңуздар башка куткаруучуларга салыштырмалуу эң жогорку сапатта иштеп жүрөсүздөр. Genelde hayatı Sayın Bakan gelmişken size bir nezaket ziyaretinde bulunmak istedi. Eksik olmasınlar. Değilsin misin? Bu Kahramanmaraş'tan bardığımda bilgisayarlardan, kompüterlerden karavuşlar da yetekçilerin varlığı için. Aldağı televizyonda bozuluşlar var. Her bir yerde var. Özünüz yakşı düşünüp durasınız. Şu malumat var mı? Şu çağda. Yok, daha önce. Sen 14 milyon lira çattıydı. 14 milyon. Seni gösterir misin abi? Ama daha iyi. Bulgur'da dağıtır. Bugünleri de geçelim inşallah. Bu meseleler vurgular. Sizlerge çok ilgili bundan ise kayıtlanmasın. Bunun gibi olaylar daha tekrar olmasın. Kanday bulgurlardağı canınızda biz turabız. Her zaman biz yanınızdayız Kırgızistan olarak. Sizler çakırsanızlar dağı, çakırbasanızlar da biz Siz yardımda çağırsanız da çağırmasanız bile her zaman dayanırız. elimizi uzattık, yardımcı olmaya hazırız.
Палатки, отправленные Кыргызстаном для пострадавших от землетрясения в Турции, продолжают поставлять до города Кахраман-Мараш. Кыргызы в селе Эрджиш в Ванне также помогли с созданием палаточного городка в Кахраман-Мараше. Поисково-спасательный отряд Кыргызстана сопровождает министр по чрезвычайным ситуациям Кыргызской республики Боубек Аджикеев. Министр Аджикеев посетил мобильный центр кризисного управления АФАТ в Кахраман-Мараше. Аквал аябай оор. 130 миң имарат кыйраптыр. 31 миң азыркы күндө адамдар уже жоготууга уже учурады. Анда мындай караганда мамлекетке дагы, элге дагы аябай кыйын болуп атат. Эми бул жетирөө күтүлбөстөрдөн келген. Ушу мен калай айтылам, ушу канчалык биз иштесек дагы ушу канчалык тирүү адамдарды же болбосо каза болгон туугандарын дагы алып чыга турган болсок, бул бизге эң Кудайга жагымдуу иштердин бири болуп атат. Андан тышкары бүгүндөн баштап жалпысынан 167 биздин куткаруучуларыбыз жумушуна киришип баштады. Буга чейин 3 участокто иштеп атып, кечекиде Кудай буйруп дагы бир тирүү жанды биз чыгардык дагы, аны ошо жергиликтүү бийликтин колдоруна тапшырдык. Баалап келгенде биздин өзүбүздүн куткаруучуларыбыздын жумушу эң жогорку баалада. Түркиянын МЧС, губернаторлар, акимдер баары биздин жумушубузга аябай ыраазы. Кечкисинде биздин куткаруучулар 2 смендешип иштейт экен, 12 сааттан бир сутканы 12 саатка бөлүп, кечкисинде түнкүсүндө биз кыдырганда жакын тууган уруктарды биригип алып, чогулуп алып, ушу биздин жумушубуздун аракетин көрүп, баардык ыраазычылыгын айтып, ошо өзүнүн каза болгон, жоголуп кеткен туугандарын издеп күтүп турушат экен. Общенациональный лидер Туркменистана, руководитель по делам Маслихата Гурбангулы Бердымухамедов посетил с двухдневным официальным визитом на высоком уровне Объединенные Арабские Эмираты. В рамках визита Бердымухамедов встретился с президентом ОАЭ шейхом Мухаммедом бин Зайдом Аль-Нахаяном. Шейх Мухаммед и Гурбангулы Бердымухамедов обсудили политические, экономические, торговые и культурные отношения между Арабскими Эмиратами и Туркменистаном. Недалеко от столицы Азербайджана, от Баку, в Абшеронской районной центральной больнице Табиб прошла акция по сдаче крови. Абшеронская районная центральная больница и Национальный центр гематологии и трансфузиологии провели совместную акцию по сдаче крови. Акция проводилась с целью увеличения кровоснабжения больных гемофилией и талассемией, наследственными заболеваниями крови. Главный врач центральной больницы Азер Исмайлов заявил, что более 500 человек подали заявки на участие в акции по сдаче крови и сообщил, что кровь была взята у 219 человек, показатели здоровья которых были предварительно определены медицинским персоналом. Следует отметить, что в акции добровольно участвовали медицинский и немедицинский персонал больницы, сотрудники ведомств и организаций, действующих в районе, а также другие жители области. Заведующая отделом ветеринарного научно-исследовательского института Министерства сельского хозяйства Азербайджана, доктор философских наук, доцент, почетный профессор Академии наук Туран Афат Сулейманова рассказывает, что приехала в Абшеронскую районную центральную больницу, находящуюся недалеко от ее дома, услышав о кампании по сдаче крови, и присоединилась к этой акции. «Я также буду чувствовать себя очень счастливой, если моя кровь поможет некоторым из больных», отметила профессор.
Çolpon ata, çolpon ata, göp güncürdüm, gönül aça, ömrüme ömür koştum, bağıralap, sergi pasa. Коллектив организовали в 2006 году. Надо отметить, для его создания огромный труд проделала Тилек Буранчева. Несмотря на зимние холода, мы объезжали каждый район и работали. И это прекрасно, что сейчас у нас такие достижения. Если говорить о заслугах Тилек Буранчевой, то мы выражаем огромную благодарность за то, что собрала нас, вела работу с каждой из нас. Это же ведь трудно, мы ведь здесь из разных сфер деятельности. Она смогла объединить нас не только музыкой, но и рукоделием. Недавно в Чолпон-Ате прошел фестиваль культуры тюркоязычных народов, где мы приняли участие и также заняли хорошие места. Хочу сказать благодарственные слова и нашим тюркоязычным друзьям, ведь мы братский народ. Ушул даражага жеткизди. Болбосо биз убагында бирибиз мугалим ар кайсы кесипте болчубуз да, бирибиз үйдө отурган байчилерибиз, баатыр энелерибиз. Жаштарга, бизден кийинки жаштарга үлгү көрсөтүп, кыргыздын элечек деген эмне билбейт. Азыркы жаштарыбыз кыргыздын көйнөгү эмне, муну билбейт. Кыргыздын чыптамасы эмне, муну билбейт. Мынандай теге кыргыздын оймолор түшүлгөн эмелер билинбейт, муну билишпейт. Ушуларды баягы кыргыздын салт санаасын үйрөтүү, биздин жаштарга, муундарга калтыруу. Биз атабыздан келаткан салтты унутпашыбыз керек. Жаш муундарыбызга үйрөтүп, алар өзлөрүнөн кийинки жаш муундарга үйрөтүш керек. Биз эмне, мисалы үчүн кыз узатуу жана кызды күйөөгө берип атканда тойго чакырышат, кыз узатууга барабыз, тойго катышабыз, жар айтабыз. Балдарды бешикке салууда бешикке салабыз балдарды. Тушоо тойго чакыртат, тушоо тойго барабыз. Балдар чуркайт, балдардын тушоосун кескенге ошол салт кылабыз да. Шыбыраган миң сырларын элестетем өскөн жерим арташымды, курман кылам мен сен үчүн өз башымды. Кайда жүрсөм, кайда болсом мени менен, жүрөгүмдө, көңүлүмдө ата бекен. Сүйүнсө да, кайгырса да менин жаным, сени менен ата журтум Кыргызстаным. Энелердин нерим төккөн көздөрүндөй, бабалардын унутулбас сөздөрүндөй. Сүйүнсө да, кайгырса да менин жаным, сени менен ата журтум Кыргызстаным. Аман болгун ак калпакчан кыргыз элим, гүлдөй бергин алакандай кыргыз жерим. Дүнүйөнүн бул бурчунан бул бурчуна, шаңшый бергин кылым кескен кыргыз тилим. Кайда жүрсөм, кайда болсом мени менен, жүрөгүмдө, көңүлүмдө ата мекен. Сүйүнсө да, кайгырса да менин жаным, сени менен ата журтум Кыргызстаным. Энелердин мерим төккөн көздөрүндөй, бабалардын унутулмас сөздөрүндөй. Сүйүнсө да, кайгырса да менин жаным,
ата жұртым Кыргызстаным. Телегеже, скажите, пожалуйста, когда, с кем создан ваш коллектив? Биздин коллектив, чоң рахмат, биздин коллектив 2006 жылы мен райондогу ар бир айылдагы айымдарды кыдырып, кыргыз элинин салт санаасы унутулуп. Наш коллектив был образован в 2006 году. Вы знаете, я начала замечать, что в последнее время стали забываться наши кыргызские традиции и обычаи. Это и национальные блюда, одежда, рукоделие. Тогда я решила обойти каждый район Кыргызстана и собрать всех наших женщин-мастериц. Конечно, это было трудно. Все они обладательницы разных профессий. Например, есть женщины-фермеры, учителя, медсестры. Многие из них матери-героини, родившие 10-12 детей. Нас объединяла одна цель – сохранить нашу культуру, традиции и обычаи и передать их будущему поколению. Ансамбльдин айымдары ар кайсы кызматта, мисалы үчүн бирөө фермер, бирөө мугалим, бирөө медсестра, бирөө баатыр энелер көпчүлүгү 10-12 балдары бар. Ошор менен сүйлөшүп, гана биз бир жашоодо бул бир из калтырбайсыңарбы, иштеп бербейсиңерби деп биз 2006 жылы чогулуп программабызды түзүп, 2009 жылы Талас областына барып келгенбиз. Так, в 2006 мы составили нашу программу, и первая наша поездка состоялась в 2009 году в Таласскую область. После мы посетили Накатский район Ожской области, Кочкаратинский район Джалабади, ну и все остальные районы страны. В этом году нам исполнилось 12 лет. Я думаю, что за эти годы мы добились больших успехов. В 2013 получили народное звание. В коллективе нашего ансамбля 5 являются отличниками культуры, 2 обладатели звания почетный гражданин района, 1 отличник здравоохранения. Остальные лучшие мастерицы по ручным изделиям в своих районах, работы которых отправляются в зарубежные страны. Каждая из них большая труженица. В прошлом году в Таласе мы стали лауреатами конкурса «Шайыр Апалар». Сувенирлерибиз Японияга кетип атат. Мен ойлойм, бул айымдар ошо тынымсыз иштеп келатышат. Мына көчмөндө эки жолку көчмөндөр оюнуна катыштык. Биринчи жолку көчмөндөр оюнунда биз өкмөттүн ыраазычылык катын алганбыз. Экинчи көчмөндөр оюнунда президенттин ыраазычылык катын алдык, ар бирибизге берилген. Мен ойлойм, бу да ошо биздин эмгегибиз болуш керек. В этом году провели Всемирные игры кочевников, и на всех мы принимали активное участие. На вторых играх получили благодарственное письмо от президента. Думаю, что это заслуга за наш неустанный труд. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить дорогих женщин, членов нашего коллектива, за то, что уделяют свое драгоценное время. Хочу отметить также нашего музыканта Мурата Джорушева, изначально оказавшего огромную помощь ансамблю. Поэтому я верю, что с такими людьми наши ценные обычаи и традиции никогда не будут забыты. Каждая из этих женщин обладает уважением среди своих односельчан, района, семьи, является примером для своих детей. Самое главное, пусть они будут всегда здоровы и полны энтузиазма. Азыр Кыргызстандын ар бир айылында шайыр апалар пайда болушту. Ошол мына областта биз жалгыз элдик ансамбльбиз. Азыр ар кайсы айылдарда шайыр апалар эмес түзүлүп атат. Мен ойлойм, бул апалар, байбичелер өзлөрүнүн үй бүлөсүндө кадыр баркка ээ, иштеген жер айылда да кадыр баркка ээ. Балдары да сыйлап турушат. Ошондуктан мен ойлоп атам, биз зор эмгек жасап атабыз. Ошон үчүн мен ушу айымдарга ыраазычылык айтар элем. Дайыма аман болуңуздар, ден соолукта болуңуздар. Эшти Кудай буйруса дагы жогору ийгиликтерге жетели деген мааниде иштеп келе жатабыз.
По инициативе действующего в Азербайджане клуба учредителей Союза деловых людей представители делового мира встретились в Баку сначала за завтраком, а затем за столом переговоров. Перед началом мероприятия глава организации Руслан Демиров вручил сертификаты отличия ряду отличившихся ведущих предпринимателей. Затем, благодаря двусторонней встрече между компанией и руководством компаний, предприниматели получили возможность познакомиться друг с другом. Основная цель – построение прочного сотрудничества между азербайджанскими бизнесменами путем знакомства друг с другом, расширение и развитие внутренних и внешних связей. В результате взаимных диалогов ряд бизнесменов уже договорились о расширении двустороннего сотрудничества и подписании ряда контрактов для достижения поставленных целей. Мы встречаемся раз в месяц и ведем переговоры со сторонами, а затем при необходимости подписываем договор о сотрудничестве. Сегодня около 60 бизнесменов вместе. Цель – дальнейшее расширение нашего делового круга путем выбора партнера через установление контактов не только с местными бизнесменами, но и с предпринимателями в Азербайджане и в разных регионах мира. Наше число увеличивается с каждым собранием. Я надеюсь, что у нас будет больше партнеров, и мы объединим усилия экономически. С каждым разом количество участников ежемесячной встречи предпринимателей увеличивается. Учения «Нерушимое братство», от проведения которых отказалась Армения, пройдут в Кыргызстане. Об этом сообщил начальник Объединенного штаба Организации договора о коллективной безопасности генерал-полковник Анатолий Сидоров. На территории Кыргызской республики планируется проведение совместного учения с миротворческими силами ОДКБ «Нерушимое братство», в ходе которого будут отрабатываться задачи постконфликтного урегулирования в кризисной зоне. Проведение миротворческой операции, рассказал он. Даты проведения учений не приводятся. 10 января Армения проинформировала ОДКБ о нецелесообразности проведения в стране учений «Нерушимое братство-2023». Как и месяц назад, снегопад в эти дни негативно сказался на жизни в Узбекистане. Перевал Камчик, один из высокогорных перевалов страны, был закрыт для автотранспорта. Снегопад продолжается. Снег также вызвал сход лавин в Кыргызстане. Лавина сошла в 3 точках на дороге Ош-Сарыташ-Эркештам.
Альберт.